Mga aki, kanakaaging aldaw na pag-adalantaan manungod sa panmidbid. An panmidbid, iyo an mga tataramon na naglaladawanin, tawo, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Pang-uri an apudta kaini sa Filipino. Adjective naman ang apudta kani sa English. Ika naman ang magbasa kung ano ang buot sabihon kan panmidbid. Dangugon mo ang mga tataramon na babasahon ko. Mahamis, mahamis, maalsom, maalsom, mapait, mapait, masakrot, masakrot, masiram, masiram, malipot, malipot, maharang, maharang, mainit, mainit, maaskad, maaskad, malabsay, malabsay. Ngunyan, sabayan mo naman ako sa pagbasa. Mahamis, mahamis, maalsom, maalsom, mapait, mapait, masakrot, masakrot, masiram, masiram, malipot, malipot, maharang, maharang, mainit, mainit, maaskad, maaskad, malabsay, malabsay. Purbaran mo na ika ang solong magbasa. Danggon ang 5 tataramon na sa kuyang babasahon. Maharasahas, maharasahas, maparos, maparos, napupungaw, napupungaw, trangkilo, trangkilo, maurop, maurop. Sabayan mo naman ako na basahon ang mga tataramon. Maharasahas, maharasahas, maparos, maparos, napupungaw, napupungaw, trangkilo, trangkilo, maurop, maurop. Ika naman ang mabasa kan mga tataramon. Danggon ang mga panaysay na sa kuyang babasahon. Aramon kung arin ang 2 tataramon sa lambang panaysay an magkapareho ang buot sabihon. Mainit ang panahon, maharasahas na maray. Aring kaya dyan ang 2 tataramon na pareho ang buot sabihon. Kung ang simbag nindo, mainit saka maharasahas, matibay. Sa bukid maparos, masira magtukaw-tukaw, tamaduros. Arin man dyan ang 2 tataramon na pareho ang buot sabihon. Kung ang simbag nindo, maparos saka maduros, nakuha nindo ang tamang simbag. Napupungaw si Lisa, tanaghalian sa iyang kakawat. Namumundo man ang sa iyang kakawat na si Mayra. Aring kaya sa hiling nindo ang 2 tataramon na pareho ang buot sabihon. Kung ang simbag nindo napupungaw saka namumundo, matibay. Trangkilo ang lugar mi, matuninong, tamayo ininin, kaguluhan.
Aring man dyan ang duwang tataramon na pareho ang buot sa bihon. Kun ang simbag nindo, trangkilo saka matuninong, nakuan nindo ang tamang simbag. Maurop na aki sinilo. Aki pa siya, mahigos na. Aring dyan sa panaysay ang duwang tataramon na pareho ang buot sa bihon. Kun ang simbag nindo, maurop saka mahigos, tama! An apod sa mga tataramon na magkapareho ang buot sa bihon, iyo ang kabaing taramon. Danggunta ang duwang tataramon na pareho ang buot sa bihon. Maharasahas, mainit, maparos, maduros, napupungaw, namumundo, trangkilo, matuninong, maurop, mahigos. Sabayan nindo ako sa pagbasa kan mga kabaing taramon. Maharasahas, mainit, maparos, maduros, napupungaw, namumundo, trangkilo, matuninong, maurop, mahigos. Ika naman ang mabasa kan mga kabaing taramon. Salamat sa pagdalan ka ining video. Lugod nakanood ka manood sa mga kabaing taramon. Hanggang sa susunod na lesson episode. Ako ang sa indong paratukdo si Teacher Luna na nagsasabing maklikay sa gabos na oras.